El sueño de la luna, de Lidia García Basterra y María Elina. Andaba la luna a luna buscando cálida cuna. Sobre una azul arboleda despejó brillos de seda. Las ramas de dos cipreses le regalaron un sueño, pero ella quería un abrazo. Se cobijó en los sembrados, se recostó en las espigas. Y jugó a las escondidas con 100 traviesas hormigas. Y todavía andaba la luna, luna, buscando cálida cuna. La luna, luna sin sueño, corrió por la carretera. Ni un bostezo santiagueño guardaba en su bandolera. Ni bostezo, ni pan, ton, queso. Nada, nada, nada de eso. Asfalto, caricia gruesa, tuvo la luna en su cara. Lloró lágrimas de plata. Las nubes se despertaron y con gotas bien gordotas toda la tierra empaparon. Qué susto tuvo la luna. En vela despabilada a la ciudad fue rodando. Trepó los techos. Se rascó en los rascacielos, se pinchó con las antenas. Y aún andaba la luna, luna, buscando cálida cuna. En la ciudad y en la vía, dos chiquitos desvelados miraban caer la lluvia y la luna, luna turbia. Cuatro manos retiznadas entre trapos harapientos. Cuatro ojazos azabaches hechizaron su mirada. Hay luna, luna, lunera. Hay luna cascabelera. De ternura desbordada, la luna, luna alunada, sintió en su cuerpo de leche el arrullo callejero. Nuestra luneja cansada bostezó en los tejados, se iluminó candorosa y se durmió en sus brazos. Al coro del hambre hambruna, los chicos se amodorraron sobre el regazo alunado. El callejón fue la cuna de los niños y la luna.